Bismillahirrahmanirrahim. Coretan pribadi misi tim Ebit Liu. Sebuah teguran, iktibar dan pedoman. Assalamualaikum. Di hari yang besar dan mulia ini bagi seluruh umat Islam yang menyambutnya, saya ingin mengambil kesempatan mengucapkan salam Aidil Adha. Sebagai seorang insan yang lemah dan kerdil, tertarik untuk berkongsi beberapa perkara setelah menerima pelbagai persoalan, cacian dan fitnah daripada kalangan mereka-mereka yang tidak mengenali saya. Saya tidaklah mewakili mana-mana pihak, melainkan ianya adalah dari tinta pengalaman pribadi sendiri yang terlibat secara langsung dan tidak langsung berkaitan misi ke Bumi Gaza oleh kru dan tim L. Walaupun saya jauh berkelana di Bumi Gaza dan tidak mengenali L secara dekat, saya telah mengikuti semua cerita-cerita kebajikan L di Malaysia dan menjadikannya inspirasi untuk mendapatkan semangat terus bekerja dan berbakti di Bumi Gaza ini, khususnya di waktu-waktu tertekan dengan cabaran kerja-kerja NGO, urusan pengajian sarjana muda kedua dalam bidang syariah dan mengurus keluarga. Walaupun ada suara kecil hati pernah terdetik untuk berehat dari dunia kemanusiaan ini yang dikecimpung setiap hari setiap jam sejak 2013 di sini. Alhamdulillah, hasil inspirasi daripada orang-orang hebat dan sokongan rakyat, saya gagahkan diri terus berbakti dan bekerja tanpa menoleh ke belakang. Secara pribadi saya tidak pernah menyimpan perasaan dengki, iri hati, apalagi memperlekehkan perjuangan seseorang yang umum mengetahui adalah seorang insan hebat dan terkenal di bumi Malaysia. Penulisan ini hanyalah tidak lain sebagai teguran kasih sayang, iktibar dan pedoman untuk mendidik, terutama bagi diri saya, tim L dan semua yang terlibat. Saya pasti L dan timnya sebagai contoh dan pedoman kepada masyarakat yang sentiasa mengajak kepada berkasih sayang dan persaudaraan, mampu menerima nasihat dan pandangan daripada rakan seagamanya. Terlebih dahulu saya juga meminta maaf sekiranya kata-kata saya sebelum ini disalahartikan atau ditafsirkan oleh pihak media, tim L dan masyarakat sebagai unsur-unsur dengki atau mengejek. Walau jauh sekali di lubuk hati saya berpikir sedemikian. Di sini saya ingin membuat beberapa coretan berkaitan misi bantuan L ke Bumi Gaza dan misi tim L ke Bumi Gaza. Nampak serupa tapi tidak sama. Misi bantuan L ke Bumi Gaza. Perkara pertama yang ingin saya kongsikan adalah berkaitan misi bantuan L ke Bumi Gaza. Selepas mendengar perhabaran ini, sayalah orang yang paling gembira karena tidak sabar untuk berkhidmat untuk menjayakan misi bantuan beliau ini, terutamanya apabila saya dihubungi oleh individu bernama Ustaz Zul dari tim L yang bertanya bagaimana mau mengirim bantuan ke Gaza SS1. Dengan segera saya terus menghentikan sementara kerja-kerja harian saya untuk mengutamakan penyediaan kertas kerja pek makanan secara terperinci dan menghantar semula kepada individu dari tim L. Selepas beberapa hari berlalu dan tiada sebarang maklum balas atau respon daripada tim L, maka saya meneruskan kerja-kerja bantuan dari NGO lain dengan mengandaikan tim L terlalu sibuk dengan bantuan khidmat di Malaysia disebabkan PKP. Selang beberapa hari saya dikejutkan oleh kawan-kawan dan media berkaitan tim L ingin membuat misi masuk ke Gaza dan sudah berada di Kairo, Mesir. Hati kegembiraan saya terpancar lagi walaupun ada rasa tertanya karena sukarnya misi ini untuk berjaya karena situasi perang. Sehinggalah saya mengemas kini status di paparan Facebook pribadi saya dengan mengalu-alukan kedatangan tim L dan berdoa semoga misi ini berjaya, walaupun ianya agak sukar, di samping berjanji akan menjadi orang pertama menyambut tim L di sempadan Bumi Gaza, dan akhirnya saya mengotakkan janji saya, rujuk video yang dikongsikan di bawah. Semasa tim L di Kairo, saya coba beberapa kali untuk berhubung dengan tim L untuk mendapatkan perhabaran, tetapi tiada sebarang maklum balas. Sehingga rakyat Malaysia dan media menjadi risau tentang kehilangan hero Malaya. Selama sebulan tim L terus sepi. Timbul pelbagai spekulasi keselamatan terancam dan sebagainya. Walaupun hakikat ia jauh dari kebenaran. Tim L dimaklumkan rakan-rakan di Kairo masih di bilik hotel. Boleh pergi bersiar-siar di kawasan pelancongan Hussein dan melawat piramid, seperti pos oleh Panya, sambil menunggu usaha agar diberi kebenaran memasuki ke Gaza. Alangkah baiknya ketika itu dinaikkan pos dan ditenangkan hati jutaan pembaca bahwa keadaan mereka baik dan urusan masuk ke Gaza tersekat dan mereka perlu terus menanti keizinan.
Senyap mereka dan soalan bertubi-tubi netizen di puluhan sesi LIVE membuatkan saya mengambil tanggung jawab untuk menulis post menasihati mereka supaya memaklumkan kepada pembaca tentang keadaan mereka. Sehingga akhirnya dikeluarkan post oleh L bahwa mereka selamat dan tidak ada bahaya apapun ke atas mereka. Walaupun telah mendapat liputan luas media tentang perjalanan L ke Gaza, seperti dijangka usaha mereka terbantut apabila keizinan tidak diberikan oleh pihak Mesir. Malah apabila Direktur Jenderal Kementerian Luar bertanya kepada saya tentang tim L, individu yang bertanya. Encik Mahmud Al-Madoun adalah individu yang sama yang memberikan tim L sijil duta muhibah. Sijil yang diberikan kepada semua ahli rombongan dari semua NGO yang masuk ke Gaza untuk memberi bantuan sebagai penghargaan. Saya memberikan jawaban positif mengalukan kehadiran mereka dan mencadangkan Kementerian Luar menunjukkan kepada mereka proyek apa yang sebaiknya dilaksanakan dan membawa isu Palestina ke persada memandangkan L mempunyai ramai pengikut di media sosial, SS2. Hubungan saya dengan Encik Mahmud sangat baik dan hampir setiap bulan pasca perang kami bertemu untuk membincangkan proyek-proyek paling utama dan prioriti untuk dilaksanakan di Gaza. Begitu juga dengan Timbalan Menteri Pembangunan Soisal Dr. Ghazi, Ketua JK Belia dan Budaya Encik Ahmad Muhaisin dan Wakil Kementerian Kesehatan Dr. Ashraf yang ada dalam gambar ini. Kami jumpa setiap bulan untuk berbincang. Terjemahan, pada pandangan saya kita menyambutnya dan menunjukkan proyek apa yang bagus dijalankan. Saya tak pasti berapa beliau dapat bantu tetapi pengikutnya antara yang paling ramai di Malaysia dalam kerja kebajikan dan ia akan membantu isu Palestina secara media. Dan dijawab Mer Mahmud. Saya bersetuju dengan pandangan ini. Timbalan-timbalan menteri yang saya jumpa hampir setiap bulan untuk berbincang tentang priority proyek di Palestina. Pembelian bantuan dari Kairo untuk dibawa ke Gaza. Sebelum ini saya pernah memaklumkan kepada media bahwa cara terbaik untuk memberi bantuan ke dalam bumi Gaza adalah dengan pembelian barangan keperluan di dalam pasaran tempatan di Gaza. Karena terdapat banyak kebaikan yang boleh dimanfaatkan terus kepada masyarakat yang memerlukan. Telah banyak pengalaman-pengalaman NGO seluruh dunia coba untuk memasuki Gaza dengan membawa barangan-barangan keperluan sehingga tersadai dan terbiar di sempadan Gaza dalam bentuk perubatan dan makanan sehingga tamat tempoh dan tidak boleh digunakan. Akhirnya berlaku pembaziran yang amat dahsyat. Perkara ini telah menjadi pengajaran kepada semua NGO bukan sahaja di Malaysia tetapi juga di seluruh dunia. Amat terkejut bila mana saya melihat di media sosial pembelian barangan bantuan 4 lori yang dibeli di Mesir untuk dibawa masuk ke Gaza. Terpanggil saya untuk memberi teguran manja sedikit berkaitan bantuan yang ingin disampaikan ke Gaza. Tetapi disalah-artikan dan ditafsirkan oleh sebahagian pihak bahwa teguran itu bermakna saya mahukan bantuan sampai melalui saya. Sekiranya teguran kecil tidak dapat diterima bagaimana umat kita ingin bersatu untuk menjayakan misi lagi besar masa akan datang. Persoalan lain pula timbul di mata masyarakat bagaimana barang-barang yang sudah dibeli di Kairo tersebut. Adakah bantuan ini sudah berjaya masuk? Setahu saya ia masih lagi tersadai di Mesir beserta bantuan-bantuan lain yang tidak dibenarkan masuk lagi pun. Bukankah ia satu pembaziran? Saya menyeru pihak tim L untuk berani tampil memberi pencerahan dan penjelasan supaya tidak timbulnya bibit-bibit fitnah lain. Dengan memblok atau membuang komen-komen pertanyaan tersebut di media sosial kalian tidak dapat menyelesaikan masalah pokok ini karena tujuan asal misi adalah untuk membawa masuk bantuan tersebut. Fitnah 1. Saya dengki L masuk ke Gaza. Umum mengetahui bahwa dalam puluhan LIVE yang saya dijemput berkongsi pasca perang. Penonton mendesak bertanya tentang status L dan timnya yang tidak mengambil tanggung jawab memaklumkan keadaan mereka sendiri. Berpuluh kali saya terpaksa menjawab bahwa mereka belum masuk. Hendak masuk ke Gaza susah dan akhirnya saya sebut, hanya wali saja yang dapat masuk ke Gaza. Dengan makna hebat betullah orang yang dapat masuk ke Gaza ketika ini. Dan alhamdulillah, dengan takdir Allah setelah penantian panjang tim L berjaya juga masuk ke Gaza. Gurauan manja ini bukanlah untuk saya mengejek atau menyindir. Jauh dari lubuk hati saya untuk berpikiran sedemikian. Tetapi ianya diinterpretasi dengan tafsiran dengan nada yang berbeza dan dipotong dari video panjang. Ia seolah kita berkata kepada Rakan, kau memang power gila kalau dapat angkat batu gedabak ini dan hadir dalam bentuk gurauan. Bukan mengejek.
Apapun saya ingin mengambil kesempatan ini untuk meminta maaf kepada semua yang terasa. Sesiapa yang mengikuti paparan Facebook saya pasti pernah melihat posting berkaitan saya menanti ketibaan tim L ke dalam Gaza. Apabila saya mendengar berita daripada Kementerian Luar di Gaza memaklumkan yang tim L telah sampai ke sempadan Rafah di Mesir, lantas saya bergegas ke sempadan untuk menyambutnya bersama anak saya Naim. Jam ketika itu menunjukkan pukul 11 malam dan kami baru selesai seharian berprogram tetapi digagahkan juga untuk bangun dengan penuh keterujaan menyambut kedatangan orang Malaysia ke negeri ini setelah 2 tahun tidak melihat wajah dari negara sendiri dengan harapan dapat berkhidmat, membantu memudahkan urusan atau sekurangnya beramah mesra untuk mengobati kerinduan berjumpa orang Melayu. Kami sampai dan mendapati wakil Kementerian Luar yang memang bertugas di Dewan VIP telah pun berada di sana. Selainnya Dewan kosong karena sudah lewat malam. Tak lama selepas itu 2 orang wakil Persatuan Bulan Sabit Merah pula sampai. Kami berlima duduk bersama dan wakil Kementerian Luar Serono bercerita pengalamannya ke Malaysia dan bagaimana layanan sangat baik diberikan kepadanya oleh orang kita, walaupun dalam tempoh 2 minggu di Malaysia dia tak dapat menyesuaikan diri dengan makanan pedas kita. Jam 21. Kami dimaklumkan rombongan sudah melepasi sempadan Rafah sebelah Mesir dan akan masuk ke Gaza. Perasaan ketika itu serono bukan kepalang. Saya ditolak wakil Kementerian Luar berada di barisan hadapan menyambut rombongan dan apabila turun dari bus, sebahagian tim bersalam sedangkan separuh lagi termasuk L berjalan jauh daripada saya. Tidak ada sepatah kata pun dituturkan oleh seluruh tim kepada saya melainkan bodyguardnya yang terus menegur dan membisik ke telinga saya. Awak orang Malaysia kan? Jangan buat LIVE ya. Kita ada Astro di sini, rujuk video. Pelik dan terkejut. Ketika itu saya menyadari kehadiran saya tidak disenangi. Saya berjalan di belakang rombongan. Coba menjauhkan diri tetapi apabila L diminta duduk di kerusi VIP, wakil Kementerian Luar memanggil saya dan meminta saya duduk di sebelahnya. Saya menolak karena tidak mau menimbulkan suasana tidak selesa tetapi setelah dipaksa, saya akur. L yang duduk di sebelah langsung tak menegur. Tak menghulurkan tangan untuk bersalam dan barangkali karena kepenatan tergesa-gesa untuk bangun semula. Mereka bangun untuk sholat dan saya memerhatikan dari jauh. Coba memahami apa yang sedang berlaku. Beberapa keping gambar diambil untuk memaklumkan kepada pihak berwajib bahwa mereka telah selamat sampai. Tiba-tiba, bodyguard yang sama datang lagi. Encik tolong padam semua gambar dan video yang diambil tadi. Beliau mengarahkan. Ketika itu saya agak terkilan dengan kata-kata tersebut. Saya tidak minta dihormati. Saya tidak minta dipuji. Cita-cita saya hanyalah untuk membantu dan berkhidmat sedaya mungkin menjayakan misi tim L atau paling kurang dapat bersalam dengan beliau. Tetapi saya ditegur dengan agak keras oleh wakil tim L sehinggalah saya melenting lalu beliau meminta maaf dan menyebutkan hanya menurut arahan sahaja. Selepas itu, saya berundur dan hanya melihat dari jauh. Wakil Menteri Luar datang berjumpa dan berkata, "Maaflah, saya pun tak tahu sampai begitu sekali ada perselisihan di antara kalian." Saya menjawab kepadanya, "Tak ada perselisihan pun tapi mungkin ada tujuan pribadi mereka berbuat begitu." Setelah mereka selamat menaiki kendaraan ke tempat penginapan, saya kembali ke rumah. Saya tidak menyangka bahwa dengan sepatah ayat yang disalah tafsir sebagaimana disebutkan Pak L saya langsung tak diberi peluang untuk bercakap dengan tim dan L dan yang disebutkan kepada saya oleh seluruh tim hanya 2 ayat sahaja. Jangan buat LIVE dan delete semua gambar. Berbohonglah saya jika tidak mengaku terasa dengan persoalan adakah ini didikan Ustadz sama yang ajar kita mengikut sunnah. Saling memaafkan. Allah sayang. Adakah di belakang kamera sikap kita berbeza dengan lemah lembut yang dilihat orang ramai? Saya masih belum dapat menjawab persoalan ini. Atau barangkali ayat yang disalah tafsirkan langsung tidak boleh dimaafkan sehingga saya terlalu jijik untuk dipandang. Kalau ya pun saya terlalu hina anggaplah saya seperti madu yang selalu kalian santuni di lorong gelap KL atau adik-adik motor dan nasihatkanlah saya. Semenjak peristiwa itu saya langsung tak mengambil tahu perkembangan mereka walaupun dijemput Kementerian Luar meraihkan kehadiran mereka apabila mereka diberikan sijil duta muhibah. Saya malas mengambil tahu apa keperluan dibuka rumah anak yatim.
Sedangkan faktanya di seluruh Gaza ada 20,000 anak yatim tetapi hanya ada satu rumah anak yatim di sini. Ma'had Al-Amal yang menempatkan hanya 120 anak yatim karena budaya di sini yang tidak membenarkan anak-anak yatim tinggal di rumah anak yatim malah dijaga oleh keluarga kembangan. Saya juga hanya menenangkan pasukan yang mengurus mereka dari Persatuan Bulan Sabit yang mengadu tim susah diurus dan meminta dilaksanakan proyek yang tidak logik dalam masa yang singkat. Betul seperti apa yang disebutkan. Mungkin Malaysia tahu tentang kehadiran mereka di Gaza tetapi untuk bumi Palestina, kehadiran 3 hari pastinya sukar untuk meninggalkan kesan. Satu saja berita aktiviti yang dijalankan mereka yang saya jumpa dikongsikan di akhbar tempatan, atau lebih tepat grup telegram tempatan, dengan janji sumbangan $250.000 untuk membangunkan Museum Perjuangan Palestina di Gaza. Suatu proyek yang saya salut, dan pastinya menunggu pelaksanaan oleh rakyat di sini. Link video menunjukkan saya, Naim, di belakang kamera, dan 2 orang wakil Red Crescent yang datang menyambut rombongan dari langkah pertama yang mereka jejak di Gaza. Bodyguard datang dan melarang dibuat live dan saya memaklumkan memang kami tak buat live pun. Video viral El dan tim sampai ke Gaza. Kalau dilihat di sebelah kanan ujung screen saya dan Naim berdiri dari jauh. Kami hadir menunaikan tanggung jawab sebagai tuan rumah walaupun coverage tim media seolah-olah kami tidak wujud. Fitnah 2. Wajibkah bantuan melalui saya? Sememangnya sejak 2013 tidak ada satu NGO Malaysia pun yang masuk melainkan saya berjumpa dan beramah mesra dengan mereka sama ada kepimpinan Yayasan Amal, Miker, MAPIM, Viva Palestine, Global Peace Mission, Muslim Care atau mana-mana NGO pun. Tiada yang saya minta disampaikan bantuan melalui saya. Tidak ada yang diminta datang. Mencemar duli. Malah saya yang akan ke tempat penginapan mereka dan beramah mesra karena serono dapat berjumpa. Kenapa saya nak mengharapkan sumbangan melalui pihak saya sedangkan tim saya sendiri sudah tidak menang tangan pun menguruskan bantuan sekitar Rm15 juta untuk peringkat pertama pasca perang yang diamanahkan kepada kami untuk Palestina. Dan untuk makluman kalian, untuk bantuan kami hanya menggunakan kurang 10% sumbangan untuk pengurusan tetapi untuk bantuan kecemasan termasuk Rm15 juta yang awal ini. Kami mengambil 0% untuk pengurusan dan hanya meminta penyumbang menanggung kos transaksi uang ke sini. Jujur saya katakan, saya mengharapkan yang terbaik dapat dilakukan untuk tim L dengan saya bersedia berkorban masa dan tenaga untuk membantu dan sama-sama berkhidmat. Tetapi ianya tidak seperti dijangkakan perkara kecil yang disalahartikan telah mematahkan niat baik ini. Kesan besar tim L kepada pihak lain. Dalam tempoh sekitar 8 tahun selepas pertukaran kuasa di Mesir, NGO hanya dapat masuk ke Gaza melalui Rafah dengan melalui NGO antara bangsa Miles of Smiles. Dengan jumlah maksimum mungkin 200-300 orang sahaja dapat masuk setahun. Kaedah ini telah diamalkan oleh semua ngos yang telah berjaya beberapa kali keluar dan masuk ke Gaza. Kenapa kaedah tim L memberi kesan besar kepada NGO lain? Karena kalau sebelum ini banyak ngos boleh masuk melalui cara lama bersama Miles of Smiles. Kini mereka terpaksa menggunakan cara baru dengan membayar kepada syarikat harga yang tinggi. Ini karena hasil desakan dan kesungguhan pihak kerajaan membuat kerjasama Malaysia-Mesir hanya untuk melepaskan misi tim L berjaya masuk ke Gaza tidak kira berapapun kos yang perlu dibayar tanpa menghiraukan kesan besar selepas itu. Hasil desakan tersebut mereka berjaya masuk dengan syarat penggunaan khidmat syarikat Hala untuk masuk. Syarikat Hala bukan rahasia untuk penduduk Gaza.
Khidmat tersebut boleh digunakan oleh sesiapa sahaja yang mampu membayar kosnya, yaitu $1.200 orang untuk orang tempatan bagi perjalanan masuk dan keluar ke Gaza, dan dengan bayaran tersebut akan mendapat layanan istimewa tanpa perlu berhenti di banyak checkpoint dan berhenti di bottleneck, merentas terusan Suez yang biasanya mengambil masa 2,3 hari untuk dilalui. Untuk orang luar pastinya bayaran yang dikenakan lebih mahal. Lebih-lebih lagi kalau hendak diberi layanan VVIP dengan iringan kendaraan berperisai dan sebagainya. Duit sendiri atau duit orang ramai. Saya menyeru supaya pada masa hadapan perbaikilah apa kelemahan atau kekurangan. Pimpinlah perjuangan kemanusiaan dengan pihak berkaitan. Sama-sama berpegang untuk membantu, bukan dengan cara membuat kerja tanpa menoleh kiri kanan dan tidak menghiraukan kesan buruk yang terpaksa ditanggung badan-badan lain yang telah memulakan dan meneruskan perjuangan nafas panjang. Kepada rekan-rekan NGO, pusat-pusat zakat, institusi bantuan dan pihak lain yang pernah melalui pengalaman sama di Kelantan, Kedah, Sabah dan tempat lain, barulah saya mengerti apa yang kalian semua rasai, khususnya yang terpaksa mengadu di forum tertutup karena malas melayan, backlash, pembaca karena kaedah redah dan dakwah yang tidak teratur dan tidak mengendahkan nasihat atau teguran pihak lain. Kepada kalian, teruskan sahaja perjuangan dan kerja kalian selagi mana kalian berada di landasan yang betul. Jangan lupa bahwa hero yang sebenar ialah Marhen yang kita bantu dan upayakan karena mereka yang selama ini berkorban dan bersabar dengan ujian. Rileklah bro. Allah kan ada. Integriti dan transparansi dalam perbelanjaan NGO. Mereka yang terlibat dengan kerja kemanusiaan tahu bahwa pendaftaran di bawah ROS hanya menuntut dihantar penyata keuangan tahunan. Menjadikan perbelanjaan diaudit adalah bonus dan menunjukkan bahwa NGO menjunjung integriti dan transparansi. Itu tindakan yang diambil pihak saya tahun ini karena kami mula mencuri perhatian dan diberi amanah yang besar menyampaikan sumbangan kalian. Untuk makluman juga, pengurusan NGO di Gaza sangat ketat dan penyampaian bantuan dipantau agar tidak berlaku penyelewengan. Sebagai contoh, dalam proyek korban tahun ini, pihak saya membeli 122 ekor lembu melalui sistem tender terbuka. Agihan akan dibuat melalui 140 NGO tempatan yang berdaftar dan dipantau Kementerian Dalam Negeri. Malah kami perlu menyediakan senarai nama 30,000 keluarga yang akan menerima bantuan daging. Adakah pihak L bersedia memberi penerangan sekiranya ratusan ribu dolar yang dibayar ke syarikat Hala untuk penginapan, barangan sumbangan yang dibeli untuk agihan sama ada yang terdampar di Kairo atau yang dibeli di Gaza? Sekiranya perbelanjaan tersebut datang dari poket sendiri. Sahawa Afiyah. Terima kasih dan teruskan usaha murni ini. Sekiranya tidak, ambillah tanggung jawab memberi penerangan kepada semua penderma supaya tidak timbul bibit-bibit fitnah yang lain. Penutup, saya mengambil masa yang lama memikirkan sama ada menulis coretan ini atau tidak. Saya tidak kisah dengan makian dan cacian netizen karena di balik apa yang zahir, sangat ramai yang memberikan sokongan dan meneruskan sumbangan. Tetapi tanggung jawab mengurus NGO dan melakukan kebajikan ini tanggung jawab sosial. Ia bukan semata dengan mengirim gambar dan meraih sokongan awam, tetapi ia amanah yang akan ditanya di hadapan Allah kelak, dan sepatutnya pengurusan setiap NGO khususnya masuk keluar sumbangan wajar ditanya oleh penderma yang bijak. Contohnya kalau akun NGO mempunyai puluhan juta ringgit dan bantuan yang disampaikan hanya beberapa ratus ribu dolar dan diketahui perancangan penggunaan baki duit yang disumbangkan orang ramai, pastinya ia bukan tanda integriti dan transparansi. Seruan saya kepada pihak tim L, beranilah tampil untuk memberikan penerangan dan penjelasan tentang beberapa perkara yang disebutkan daripada melihat jutaan netizen mencipta fitnah dan bertelaga sesama sendiri. Selamat Hari Raya Aidil Adha. Maaf zahir batin. Nadir Al-Nuri, 20 Julai 2021. Jam 3:17 dini hari Gaza.